Alors ça c'est vu du balcon. Je suis sorti un petit peu. Il fait très très lourd. Et il y a un bon niveau, un bon rythme d'éclair. Là c'est bien au-dessus. Hein. Je pense qu'il va y avoir des belles photos à prendre. Ça rend pas très bien en vidéo. Ah, il y en a un beau là. Et ça pète bien. C'est tellement haut, on n'entend pas encore. Mais ça va se rapprocher. Des fois, il y a tellement de... Là, c'est un petit orage. Des fois, il y a tellement d'orage qu'on voit comme en plein jour. La nuit. Je précise.